بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана вай рогӀера суннат хьалха ду вай, жайни тӀехь. 161-гӀа метр ду вай. ХӀара سنة الصلاة في النعل. Когахь мача йолуш ламаз дуй, цуьнах лаьцна ду хӀара. ТӀаккха الإسلام دين اليسر боху. Бусулба дин, иза атта дин ду и боху. Адаман хало еш, ницкъ беш дин дац иза. ТӀаккха ومن ثم боху. Цундела أراد لأتباعه أن يؤدوا ما فرض الله عليهم من عبادات بأيسر طريقة ممكنة. Цундела оцу бусулба дино шена тӀаьхьахӀиттина болчарна, ай, вайна, бусулба нахана, Дала субхьанаху ва таӀала тӀедехкина хила долу Ӏибадаташ дуй, уьш кхочушдан некъаш атта дина боху. Атта некъаш цӀийний нисдина вайна боху. ТӀаккха пайхамар суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазарехь, цо дуьхьал и билгалдаре терра, и суннат атта деш, и дин атта деш, цо вайна билгалдаре терра, вай цуьнан тӀаьхьадазарехь массо а дика болх хир бу вайн боху. وكان من سنته, цуьнан суннатех дара хьуна, أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي في نعله. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина меттиг шера хьуна боху, шен когахь шен мача йолуш. ТӀаккха цуьнан бух а кхо буьйцур бу-кх вайна хӀинца, хьадисашкахь хила ма дезий иза сецна дуьхьал, тӀаккха и хьадисаш билгал а деш хьахор ду вай Дала мукъалахь. Ай, ولم يكن يتكلف боху أن يلبس نعلا خاصا للصلاة. Ламазан къаьстина цхьа кога юхуш мачаш билгалйина йолуш, и хӀума лелош вацара и боху цо. ТӀаккха إنما كان يصلي في نعله الذي يمشي به في الطرقات. Урамашкахь ша лелаш шен когахь йолу мача юй, оцу мачаций цо ламаз дина меттигаш яьккхинера боху. وذلك, делахь и муха дара хьуна аьлча, بشرط, бехкам бара церан боху оцу мача дуьхьал, ألا يكون قد تعلق به قذر أو وسخ. Оцу мача кӀелахь дуьхьал цуьнах кхетта цхьа боьхалла юй, и ца хилар бехкам бара боху оцу мачийн. ТӀаккха علما боху, вайна хууш ма дай, بأن المسجد في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن مفروشا بالسجاد. Пайхамар замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг церан хила ма дацара хьуна, тахана вайнаш санна, чохь тийсина куш долуш ма ца хилий церан. إنما كانت أرضه الرمل والحصى. Оцу маьждиган цӀен тенах яра хьуна аьлча, гӀум яра иза, оцу гӀамар юккъехь хуьлуш долу тӀулгаш дуй, кегий тӀулгаш долуш, иштта хьал дара боху оцу латтан. ТӀаккха عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Оцу сахьабичо дийцина: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه боху. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша волчу хьолехь, шен асхьабашций ламаз деш волуш, إذ خلع نعليه فوضعهما عن يساره, шен когара ши мача дӀа а яьккхина, шен аьрру агӀор дӀанисира цо и шиъ боху. فلما رأى ذلك القوم ألقوا نعالهم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и болх беш, уьш ламаз деш болуш хилла-кх и. И деш, тӀехьа хӀиттина болу асхьабашна гиначу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и болх бича, шайн мачаш когара дӀаехира цара боху. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, قال, элира цо: ما حملكم على إلقاء نعالكم؟ Шайн когара шуьга мачаш дӀаяхийтинарг хӀун дара? Хаьттира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قالوا, цара элира: رأيناك ألقيت نعليك فألقينا نعالنا. Ахь хьайн когара ши мача дӀайоккхуш гира тхуна, тӀаккха оха тхайн когарнаш дӀакхийсира-кх уьш боху. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира: إن جبريل عليه السلام, Жабраил малик дуй, Оцо, Ӏалайхиссалату вассалам, أتاني, шена деира, فأخبرني, шега элира цо, шена хаийтира цо боху, أن فيهما قذرا, оцу шина мачийн тӀехь боьхалла юй, довзийтира шега, أو قال أذى, я цхьа зене йолу хӀума юй. وقال, тӀаккха элира цо боху: إذا جاء أحدكم إلى المسجد فلينظر. Шух цхьаъ маьждиге веанчу хенахь и хьожийла. فإن رأى في نعليه قذرا أو أذى. Цуьнгахь, шен шина мачийн тӀехь тӀелетта, вогӀуш новкъахь лаьцна хила еза цо и тӀаккха. Цхьа боьха йолуш йолу хӀума, я зене йолуш йолу хӀума тӀелетта цуьнгахь, فليمسحه وليصل فيهما, аьлла цо. Эцу шина мачи тӀера дӀахьакхийла цо и боху. И ши мача хьакха а хьаькхна цӀанйина, лаьттах хьаькхна цӀанйина, тӀаккха а цаьршинций цо шен ламаз дойла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولم يجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم الهدف من الصلاة في النعال هو التيسير فقط. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мачийций ламаз дар дуьхьа адамана и хӀума атта дар бен доцуш дацара хьуна боху цо. Ай, и хӀума декъа дайдина Ӏан гӀерташ вацара и боху. إنما قصد боху. Делахь цуьнан хилла йолу кхин Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлчи, مخالفة اليهود, жуьгтий буй, оцарна хилпало яра. Хилпало яра, ай, цара дечунна дуьхьал хӀума дар ду-кх иза. فعن شداد بن أوس, дийцина, Дела реза хила цунна. قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира: خالفوا اليهود, жуьгташна хилпало еш хилалаш, فإنهم لا يصلون في نعالهم, цара ламаз ца до шуна шайн мачашций, ولا خفافهم, я шайн маьхьсашций. Ай, уьш когахь йолуш уьш ламаз деш бац шуна, царна хилпало елаш боху. Ай, шайн мачашций ламаз деш хилалаш бохург ду иза тӀаккха. ТӀаккха Абу Салама, СаӀид ибн Зайд бохучо дийцина хьадисехь хӀун деана хьуна аьлчи, ша хаьттира боху оцу Абу Саламас дуьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мачашций ламаз деш варий аьлла ша хаьттинчу хенахь, قال: نعم, вара аьлла элира шега боху цо. ТӀаккха Абу Давудс, Ибн Мажас, Ӏамр ибн ШуӀайбех лаьцна дийцина хьадисехь ма-дарра, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена гира аьлла цо, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, يصلي حافيا ومتنعلا. Когахь мача а йоцуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш гина шена, когахь мача а йолуш цо ламаз деш гина шена аьлла. ТӀаккха хӀокху муаллифо боху, хӀара жайна яздинчо: وإذا كنا, боху, نصلي اليوم في مساجدنا حفاة أو بالجورب لوجود السجاد والحصير فيه. Вай тахана маьждигаш чохь, хӀинца вай долчу хьолехь санна, вай ламаз деш хилча боху, вай маьждигашкахь когаш Ӏуьйрий долуш, когахь носкеш хиларций, тӀаккха хӀокху чохь кузаш хилар бахьана долуш. ХӀара санна кузаш хьалха хилла ма даций. فإنه يمكن, боху, أن نطبق هذه السنة. ХӀокху чу хьалавахьа вай мача йохьуш догӀийла йоцу дела, хӀунда аьлча хӀара кузаш бехлур долу дела. ХӀорш цӀандеш, хӀора рузу дуьхьа хӀорш цӀандеш лелавезар волу дела. Оцу балхехьа нахана и маьждигаш лелочарна, чу богӀуш болчарна цунах гатто хир йолу дела, чу ма ца йохьий вай и мача боху. Делахь, иштта и делахь, и суннат кхочушдар вай нислур ду хьуна, عند صلاتنا في الطرق. Цхьанахь аренна тӀехьа, некъашкахь вай цхьа ламаз дар вай нисделлачу хенахьа, оцу хьолехь иштта дан йиш ю вай и боху тӀаккха цо. أو المتنزهات العامة, я, масалан, цхьа аренна тӀе садаӀа вахана хьо накъосташций. ТӀаккха أو الأسواق, я базарахь мах беш ву хьо, масалан. ТӀаккха хьуна ламазан вахар ца тарделла хьан маьждиге, масалан, тӀаккха хьо волчу меттехь цхьа бух хӀума охьа а тесна, хьайн когара мача дӀаяккхар, масалан, къаьстина хьуна дуьхьа хало долуш хьал хилчи, оцу хьайн мача уьш цӀена хилчхьана, кӀелахь хӀума боьхалла йоцуш, дӀа а хӀоьттина, оцу цаьрций ламаз дан бакъо ю ахь боху. حيث يصلي الناس على الأرض دون سجاجيد. Хийла наха латта тӀехь, деккъа латта бух таса хӀума йоцучу хьолехь, хийла нах го-кх хьуна боху, я бай тӀехь хилийла иза, я аренна тӀехь вогӀуш машен сацийна бух таса хӀума ца хилла, асфальт тӀехь дӀахӀоттийла иза, я цӀеначу латта тӀехь дӀахӀоттийла иза, и санна ламаз дийр ду цо боху. ولا نتكلف خلع النعل خارج المسجد. ТӀаккха хьайн мачаш лаахь а, ца лаахь а, ирх-пурх дӀаяха еза бохуш, и хало дуй хьуна, я ахь хьашто яц хьуна боху, маьждиган арахьа цхьана аренна тӀехь хьо ламаз деш волчу хенахь. ТӀаккха хӀо дино хӀара санна долу хӀума атта дарехь дуй хьуна, аьтто болуш вайн хийла меттигаш гур ю вайна, къаьсттина дуй хьуна, цхьа униформа лелош белхашкахь волу стаг хуьлу, масалан, я цхьа эскархо хуьлу, церан къаьсттина дуй хьуна, дукха деха чим-чархаш долуш, масалан, хуьлу-кх и мачаш, хьаягӀа, схьаягӀа аьтто боцуш нисло. ТӀаккха дӀо, масалан, цхьа лоьраш тайп, лоьралла лелош, я дуй хьуна цхьа муьлхха хьолехь, цхьа специалист шайн дуй хьуна, цхьа къаьсттина костюмаш шоьх хуьлу-кх, масалан, тӀера хьаяккха, схьаяккха онда проблема йолуш хилча, масалан, цхьа лабораторияшкахь хилийла иза, я дуй хьуна и санна йолу кхийолу меттигашкахь хилийла иза, и хӀума тӀера дӀаяккха, схьаяккха хало хир йолуш долчу хьолашкахь эснеха шайн тӀехь йолу и когахь йолу хӀума церан цӀена хилчхьана, шайн ламаз карахь долуш хӀете-вете хила веза, ламаз дархьама. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина, хӀо суннато вайн билгал хуьлуьйту иза, шен ламаза кхочушдойла хир ю цуьнан. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала Къуръан чохь, سبحانه وتعالى.